Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Nyadi nyau tiga kali aku datai ba channel tu ke sekali tu. Laban ka enda merindang kita rindu ngenatai ke cherita gandai tu. Aku rindu enda macha tadi. Aa nya kebuah aku nyau berumban ngenatai ke tusun ke enam tu. Nyadi peninga au penatai aku ka sekali tu ka nampung ke kita cherita gandai ba tusun ke enam. Nyadi nyuna berasai nyu udah datai ba tusun ke enam tang empai enam hari tu laban tu bisi dua kali sehari deh. Nyadi tusun ke lima nya tadi pagi tadi kitai sama bela ninga cherita gandai deleka ka aku naka bala sida iya serumah nya ke ditulung gandai. Gandai tu enda temu sida ari ni penatai tu tadi deh. Tang meganai maya ke dia iya endang sebilik enggau Sunang enggau Ganggung dia. Kenu ko cherita sebilik dia. Tang maya tu ukai dipeda sida iya ukai anak Sunang enggau Ganggung laban tu orang ke datai deh. Lebuh bisi bisi lebuh nadai nadai. Tang ganai ngaku Sunang enggau Ganggung nya apai enggau indai iya leja lalu dako iya ke menyadi iya. Nya dako iya pia aja sida dia enda nemu sida enda nemu nya ke amat menyadi gandai deh. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi baru udah mujur amat ngalah ke munsuh iya ke ka ngelaban sida dia. Taja pan munsuh mayuh ke ngerari kediri. Iya ke nyengala da peda. Mantap bala sida kino munuh sida kino bini sida maju anak sida iya iya ke tunga ditinggal sida di rumah tadi sigi dua iko udah nyengala amat. Dikelala sida iya orang ke ngelala nya iya nya Ait enggau Sadi kenu ko laban dua iko nya meda. Enggai nyadi enda meda betarit lebuh maya munsuh dua iko nya. Ka mantap anak seduai iya. Seduai iya kenu ku cherita narit anak nya tang laban ketulang ke indu alah laban munsuh nya nyadi anak seduai iya mati seduai iya agi idup nyadi bini orang bukai nya mati magang. Nyadi maya nya bendar enda sida tu nukik gandai ngasuh gandai ngambi bala sida serumah ke bukai iya ke delalai ke gandai nya laban ati sida iya. Mupuk irau. Nyadi sida bejako ganai tepeda tak udah nyamai udah lantang udah nadai ngawa bala kitai ke ditu. Taja pan mayuh bala ke derumah nya mati tang munsuh dep pelaba engka udah nadai enggai sida mansang kitu dep pelaba ke. Pia deko ambi dek ditu ganai. Iya deko. Sida nya tadi ngasuh gandai ngambi bala sida serumah iya ke dalai gandai. Enda senang ati deh. Amat ga sida tu. Tenda pechaya ke gandai. Enda meda munsuh ke udah laban gandai ngemayuh nya. Enti iya munsuh nyu sida iya dipantap gandai. Nyadi gandai bejako anang berumban aya. Iya deh ko gandai. Nemu aku legi. Pia ku Gandai. Enti chukup maya ku aku, enda ibuh dasuh kita. Baka nya meh aku ke ngelalaika iya, enda ibuh dipadah kita. Aku tetap deka ngelalaika sida iya enti utai nya tak bisi utai ke nanggul ba kitai ditu. Pia ku Gandai. Nyadi sida te mupuk enda nyamai ati. Bisi bala sida maju nyedia kenu ku cherita laban ngira Gandai nya. Kada enda gandai tu deh ngulu orang munuh orang ke tinggal di rumah. Pia ga ko sida maju. Engka nya tak pura-pura aja ngelaban munsuh da peda kitai engka nya minta peda. Tang juluk ati kadang deka munas kitai nya meh bini kitai dibunuh sida iya ngambi ke kitai tu enda beranak teresak ila. Tu dalam penemu gandai tu. Pia deh ko runding sida maju. Kenu ko cherita. Bisi ati sida nya kisik-kisik asai ke ka mantap gandai laban kati ku enda pedih ati ke bini sida iya mayuh udah mati. Sida maju, sida gerinang, sida umping kenu ko cherita. Nyadi Lidam enggau Limping tadi taja pan anak seduai iya udah mati begulai enggau bala bini sida nyin. Tang bini seduai agi idup. Kira bayak agi meh anak mati. Nadai ku enggau meh iya nasib iya. Kati deh. Enti ukai nasib mati kiya. Enda meh nya. Nadai alah de tagih agi deh. Kenu ku cherita. Ya. Udah bisi bala sida selamat kira beterima kasih meh. Ya. Oh kenu ku cherita. Leka kitai dulu bala sida gandai ke benung bekemas ke utai ke derumah dia. Nyadi bala sida maju benung tusah ati nyabak deh meda bukang bala bini sida anak sida ke bisi dia. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida iya ke dilalai ke gandai tadi. Kenu ko cherita, sida tu iya ke diau begulai enggau aki enggau ini gandai sida enda nemu nya dalam ai dini laban asai ke derumah ditu deh. Semina sida iya asai ke deju ke orang kai aja tadi. Asai ke deju gandai kai. Tang sida iya ngasai ke nya diau derumah. Kenu ko cherita, nyadi sida iya meda pemanah. Aki enggau ini orang nya laban nadai orang enggau sebilik seduai aja. Manah enggau leja nya neh. Jaku enggau leja pan macham meh jaku ajar iya. Madah ke gandai nya menyadi dia amat meh nya. Pia deh ku ajar dia. Nyadi anang takut begulai enggau gandai. Iya nya enda jai. Iya nya endang sigi dasuh aku nulung kita kin maya bisi. Antu pedera renga ngachau ngerigau menua kita, rumah kita, munsuh. Pia deh ko. Aki enggau ini enti tadi. Nyadi kami duai aki enggau ini ditu enda dapat nulung kita kin laban udah bisi gandai. Nyadi enti sida iya tak ngelaban kita ditu. Ba rumah aku tu ulih agi nya dipupuk kami duai iya. Tang enti iya ba rumah kita din awak ke gandai aja enda baka nya laban gandai deh. Nadai sida iya ulih ngelaban gandai dipelaba ka aku. Pia deh ku aki enggau ini tadi. Nyadi diatu au udah chukup udah tau endur kita mulai kediri. Enggai ke orang rumah kelalu tusah ati. Nganti kita. Pia deh ko apai tuai orang dua enggau indai tuai orang dua iko ti aki enggau ini leja meh nya eh pia ko aki enggau ini gandai. Nya aki enggau ini gandai nya lalu ngasuh sida iya ke tanju. Iya meh sida ba tanju kenu ko cherita aki enggau ini gandai nya bela ngentun tali ke nyelai endar tanju orang nya deh daripada tap baka ke betali entun seduai tanju nya lalu lungkup kenu ko cherita. Sida nya tadi nyu nyerauh sekali aja. Udah meh sida nya nyerauh sekali meh asai terengkah ba tengah laman deh. Tengah laman ukai tengah laman tebing ai endur sida iya ke ka delalai ke gandai nya. Terengkah dia sida iya. Nyadi kenu ku cherita malik sida kulu kili peda ka rumah sida iya. Tengah laman sida iya datas nya. Sida lalu niki ke iya. Nyadi. Kenu ko cherita, sida iya niki meda utai ke ba rumah bisi nya nyabak din bisi nya berandau bejako kenu cherita nyadi kira udah nadai munsuh meh nya. Nya udah sunyi pendiau pia deh ko dia meh sida lalu niki ke rumah. Kenu ko cherita. Nyo datai sida di rumah ganai lalu madah sida eh neh. Nya sida iya deh. Nya enda deh. Nya iya chukup maya chukup endur enda ibuh kiruh kitai ngambi ngangau ke sida iya. Pia ku gandai. Nemu sida iya mulai kediri. Enti utai udah nadai ngachau agi ba rumah kitai. Nya sida iya datai. Pia deh ko. Gandai bejaku enggau sida dia. Nyadi malik sida iya ngagai tengah laman. Amat bisi. Orang nya lalu niki malik sida datai ba tanju. Nadai siko sida tinggal semua bisi pulai magang. Ati orang nya dipeda sida gaga ketawa mulai kediri. Nadai nunjuk ke mua tusah mua jai. Nyadi kenu ku cherita sida nya tama ke ruai baru sida iya meda ba ruai bangkai bini maju bini gerindang umping enggau anak sida nya tadi. Nyau betegaring da tusun sida dia. Nadai pala tang bebangkai tubuh bukang bukang ku kitai. Bukang aja. Nyo orang ke nyabak dinga sida tadi sida maju nya. Mal ga sabak orang laki nadai nentu ngasuh rauh-rauh endar, kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida ke datai ari ai nya tadi deh iya ke dilalai ke gandai nya pan enggau sida nyabak dia. Mayuh ga orang ke indu dia bini sida nya deh. Bela nyabak magang tusah ati. Nya ga sida iya serumah tadi kati ko enda tusah ati. Sida iya ke enda pechaya neh. Uji enti tak dilalai ke gandai magang tadi nadai sida nya mati. Nya kenu ko cherita maya nya sida nya empai sempat betanya ke berita laban sida nya nyau beterauh nyabak dia. Nyabak ke sida serumah ke mayuh mati anak mit enggau bini bala sida maju tadi. Kenu ko cherita. Nya nama deh sida tu ke beterauh nyabak sida iya merening ngagai gandai pia merening ngagai gandai pia merening ngagai bala iya ke dilalai gandai nya. Nya baru sida maju bisi ngeleda amat belalai ke gandai ukai enda gandai munuh nya. Laban sida nya anang ga ka ka rapal kenu ko cherita nyau manah agi pendiau sida pasut ari endur nyin nya nadai nunjuk sida rapal tauka pedih semua. Gaga deh pendiau sida pansut udah lalai ke gandai nya. Tang ngambi tadi ukai gandai. Dasuh orang nyin mulai kediri. Nyadi nama deh, semalam-malam nya sida nyenggai bangkai bala bini sida maju enggau anak sida nya. Nya udah puas nyabak baru sida bisi nanya ke berita sida iya ke dilalai ke gandai nya. Dini ngelalai gandai ngelalai ke kita. Pia deh ko sida iya ke betanya. Ukai semina sida maju taja kenu ko. Orang ke nanya. Mayuh orang ke nanya nya. Bala sida Sunang nanya laban bini Sunang enggau dia, anak iya Leja enggau dia. Kati ku enda nanya deh. Sida Tingang nanya magang orang nya deh. Nya baru sida iya madah. Ih tak dengkah iya ba aki enggau ini iya. Nya ke dasuh iya ngelalai kami te ngibun kami. Amat manah amat aki enggau ini gandai nya. Pia deh ko iya. Nyadi. Kami dia enta nadai nemu ngetu makai utai. Tak ikan naka pemayuh undang ke dempa kami din. Tenyu pengengai nyawa aku nyuka temutah makai utai pia ku sida kedua nusi nusi ngagai bala sida dia. Chukup mayuh nadai nagang kitai ake enggau ini gandai nya pakai ke utai. Pia deh ko. Tang bisi utai ke nyelai da padah ke aki enggau ini gandai nya. Enti tu amat. Nyadi gandai nya da padah ke iya menyadi leja. Nyadi sunang enggau ganggung nya apai enggau indai gandai meh nya. Enti nitih ko utai ke dipadah ke aki enggau ini iya nya. Tang aki enggau ini iya nya tenadai nyebut nama diri, tenda madah ke nama diri. Laban kami nyau Telunga-lunga laban ke engka ke din ne enda entu alai saut jaku seduai iya ngasuh makai. Nadai hari mega tanya ke nama seduai iya. Tang semina seduai iya madah ke leja nya menyadi gandai. Nyadi nya udah chukup maya ko tau endur pulai pia deh ko iya udah nadai antu pedera antu renga ba rumah. Iya seduai iya ngasuh kami pulai. Nyadi tenda berasai tetengkah ba tebing ai kitai dia. Pia deh ko. Apu. Pia. Sapa mega ndai tu deh. Enti baka nya. Pia deh ko sida iya nya lalu bela empai nemu ga ndai sapa sida nya tadi. Kenu ko cherita. Laban nya nadai ga sida ke dilalai ke gandai nya sempat nanya ke sapa aki enggau ini gandai nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya ngintu utai dia nama rumah ke bisi jai laban munsuh pan nyau digaga sida iya. Nyadi bala iya ke mati nya nyau ditumbak ke enda dulit ke aku enda nemu nama kebuah tu enda dulit laban angka tu rumah sida tu laban asal suba sida tu baka orang ke betumpuk deh baka orang ke datai magang kiya orang udah dalah ke munsuh. Nyadi sida tu begulai ba endur tu, tu endur ke baru sida iya. Nyadi tuai rumah sida nya pan ukai nyengala ke tuai rumah ke dikarap ka amat. Kebuah sida ngasuh Sunang nyadi tuai rumah dia maya nya laban Sunang ke dulu datai ba endur nya ukai ketegal Sunang tu ulih ngiring sida. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida iya udah tepeda ke gandai siku ari orang ke sebilik enggau Sunang dia tegal kering sereta Tau enda dikarap enti maya bisi penanggul tauka bisi munsuh ngalahka rumah baka nya dia meh sida iya lalu bisi berunding sida iya. Ka ngasuh Gandai nya nyadi tuai dia. Nyadi bisi ga ke nyebut enggai nyadi. Laban kebuah iya enggai nyadi iya nya ukai kitai ditu. Iya nya sekejap bisi sekejap nadai. Enti te netap kediri enggau kitai ditu baru kitai patut milih iya nyadi ketuai. Laban kitai nangi enti munsuh bisi lebuh iya ke nadai ditu tauka bisi pengawa ka dikereja lebuh iya ke nadai ditu bekeni kitai ngiga iya kitai enda nemu. Pia deh ku sida amat ga nya ukai sida enggai ke gandai tu. Bisi utai ke ngasuh enggai nyadi milih iya nyadi ketuai maya nya. Kenu ku cherita. Nyadi bala sida maju Meda bala iya ke dilalai ke gandai nya bisi magang nyau ngeleda amat meh sida iya. Nyau bisi pechaya meh sida udah nya ngagai gandai. Nyadi nyau nesal mantai ke jaku kena menuku. Enti sema kitai serumah tu suba tak dilalai ke gandai magang nadai utai tu nyadi. Pia deh ko. Tang kati ku enggau utai ga udah. Nyadi gandai pen bekenya mega nyadi kita ditu udah nemu udah meda utai ke dikereja orang ngagai tumpuk raban raban pendiau kitai tu. Kitai tu nadai mayuh orang nyadi taja nya munsuh endang udah nemu endur kitai tu laban tu kedua kali sida datai kitu. Nyadi kitai enda tau enda bejaga enda tau enda ngibun diri enggau manah. Nyadi ni jaku ke betul enti orang bisi ngajar madah kita enda tau enda titih angka nya tau nyelamat kitai ari ke laban musuh. Kitai meda beduduk ari utai ke udah nyadi. Enda tau enda belajar ke ari nya. Pia ku gandai. Enda gandai nyebut ngagai sida madah ke terus terang madah ke bini sida udah mati laban musuh ketegal enda nitih utai ku iya. Enda nyebut nya tang meh jaku iya nya kira baka ke bisi nyengki-nyengki ke iya. Orang ke tuai nemu jaku ti kemu nya. Nyadi kenu ku cherita nyadi agi ke menua tiga hari tu agi aku bisi enggau kita ditu. Tang udah tu ila aku ka pulai enggai ga aku ninggal ke aki enggau ini ku kelalu lama laban ka seduai aja din. Pia deh ko. Gandai tu tadi nya. Kenu ko cherita leja. Laban ke udah depadah ke aki enggau ini gandai nya, gandai nya menyadi iya amat amat. Nyadi ninga rita gandai nya ka mulai kediri, iya lalu ka enggau gandai. Kenu ko cherita, tang gandai enggai ngemai iya. Ulih deh enggau aku. Tang empai diatu ukai deh ulih enggau nitih ke peneka ati deh. Laban Dek empai chukup utai ke dikena. Nyadi maya aku ke ngelalai ke dek nya ukai ulih belama-lama nya kia. Nya lebuh iya aki enggau ini aku ke ka nerima kita uhh maya nya iya ulih nerima semua kitai nya kita bala kita ulih datai kin magang tang ukai semua kita tu ulih datai enti enda utai dipadah ke iya enti enda ukai utai ke dipinta iya. Nya laban iya. Keran ngasuh aku nganyung kita kin. Pia ku Gandai. Nyadi baka aku ka pulai tu, aku sigi enda ulih ngemai dek leja. Amat meh dek tu menyadi aku tang ke sekali tu empai. Bisi maya aku pulai ngagai kita kitu jemah ila enti bisi nasib kitai ka diau sebilik begulai enggau apai enggau indai ditu. Tang ke diatu aku agi ka. Nyaga ake enggau ini ku din. Pia ku Gandai. Nyadi kedu ku cherita meda baka nya Gandai enggai ngemai iya enda puas ati. Leja tu tadi. Laban iya keran ka nemu sapa ake enggau ini Gandai. Nama kebuah Gandai enggai ngemai iya. Kenu ku cherita. Nyadi ari siti Gandai madah kediri ka pulai udah chukup maya ku iya. Nyadi. Tumu leja bepanduk ke utai dapur din. Udah leja bepanduk ke utai dapur din, leja lalu nurun ke tanah. Gandai beri makai dulu. Kenu ku cherita. Maya gandai makai dia, iya nurun ke tanah kin, iya ngipa ari ili pendai sida iya. Laban pemulai gandai ke selalu dipadah ke apai sigi kia tang enda ulih peda laju gandai bejalai. Nyadi iya lalu ngipa dia. Kenu. Nyo nama deh udah tembu gandai makai, gandai lalu nurun. Mulai kediri madah ngagai apai enggau indai iya dia. Madah ngagai sida serumah dia bisi maya ila aku datai baru pia ko Gandai. Nyadi Gandai nurun endang baka selama. Nyadi meda iya nurun tadi dia mah Sunang lalu entudi iya ga ka nyubok kenu ko cherita. Enda iya nemu anak iya ke nama Leja udah dulu nyubok kin. Nyadi Leja nya deh dulu kin Sunang tu nitih dudi belalai-belalai enggai ke dipeda gandai ka nyubok. Peda gandai tadi lalu bejalai ngagai madang pako ke ari ili rumah sida. Tak kia tunga gandai pemulai iya dipeda nya maya ke bejalai. Tang gandai tu bejalai laju sekali meh kenu ku cherita. Gandai tu tadi tepeda ka leja udah dulu ngipa dia. Enda nentu jauh ari endur gandai nya ke nurun meh nya leja ne tadi. Tang iya leja enda tepeda ke utai ke dikena gandai nya. Apai apai leja nya dulu meda leja iya perlu tekenyit kenu ko cherita. Apu. Ditu deh pia. Pia deh ko apai. Au ditu nama deh kitu deh. Pia. Nya ka meda pemulai gandai kini pemulai iya pia. Nyadi seduai benung berandau peka nya gandai udah nadai peda agi. Neh. Laban nya meh empai bisi nasib ka nemu sapa gandai. Nyadi lalu enda temu. Neh seduai temu berandau tekenyit meda pangan diri lalu enda tepeda ke pemulai gandai. Nyau pechuma bengipa dia. Akai pia deh ko tadi ditu meganai nya. Pia deh ko. Tang nadai bekau agi deh. Nya ga pemedih. Nadai bekau pedih mah. Pako ke dia nadai peda bekau rembang nya. Nyadi kenu ko cherita apai Gandai kira apai Gandai meh tu Sunang tu bisi iya ti ingat ke utai ke dipeda iya dia suba. Ingat kita ba madang pako nya. Nyadi dulu suba iya bisi meda kulit baya dia. Nyadi udah nya kulit baya nya nadai peda iya agi, iya ngumbai nya udah bisi dikachau sida serumah iya ari nya tadi enda entu berani ga iya tu ngachau utai ke iya tau nurun kai enggai ke baya nya bisi ngipa dia. Enda lah tau nangkap iya. Pia deh ko iya. Nya kebuah iya enda berani tadi nemu iya kulit baya bisi dia suba iya enda nemu nya ke. Utai ke dikena gandai nya karung gandai nya kenu ku cherita tang mah apai entara empai nemu empai bisi nasib iya ka tetemu ku utai nya. Haa nya kebuah nya enda tetemu tadi. Nyadi kenu ku cherita seduai menyanak iya seduai leja pulai ke rumah lalu enda tetemu ke pemulai gandai. Nyadi datai di rumah nanya indai bini gandai indai leja nanya ke. Pasal gandai nya dini ka temu. Sida serumah pan enda menemu. Nyadi orang bukai nya kira enda nemu utai ke ka disubok apai gandai tu nya sida serumah ke bukai. Bini nemu mah. Kenu ko cherita maya nya sida serumah neh udah pulai megandai deh. Ni maya nya datai baru la. Tusah enda kitai ditinggal ke orang ke bekenya. Pia deh ko sida iya. Laban enti nadai gandai ka pepedih kitai ditu ngidup kediri deh. Enti temu semaya datai ulih kangau enti maya ke bisi penusah iya ulih kangau kitai. Nyamai ga kitai lalu ngangau ke enti baka iya antu jelu orang ke nulung kitai deh. Nyamai deh kangau nya laban ke mensia baka kitai tu. Pedih kitai ka ngangau ke iya deh. Enti temu kitai rumah nyamai lalu padah. Pia ku sida iya. Kitai bela nemu menua kitai tu balat enda tu kedua kali udah dikachau orang. Pia deh ko bala sida ke dia. Nyadi bala sida maju nya baru ke sekali tu enggau sekumang sida ke datai dia. Nyadi bala sida ke bukai nya sida lium tadi baru ampit kedua kali ke dikachau munsuh ba endur nya. Kenu ko cherita nyadi sida iya endang sigi amat takut ngembuan penakut ne. Kebuah ngembuan penakut sida iya endang sigi agi meda munsuh kedua iku ke mantap sida kindu suba agi idup. Enda sida iya nemu munsuh bukai ke ngerari kediri entara iya kena mati. Nya. Kenu ku cherita, bala sida kena mati nya sida tuba, sida kenyut, sida lantung, lubi. Nyadi pia mega ari rumah Pet nya tadi sida Uwin Gelugor enggau Belatok nya empai mati magang orang nya. Orang bukai ke mati bala-bala sida ke bukai. Kenu ko cherita. Enda mati sida nya. Nya. Nyadi orang ke mati nya bala nembiak ke enggau sida iya nya. Laban bala sida chukup mayuh nya meh pemayuh orang mati dia enda nemu tunga ko nyau bejumbuh bangkai munsuh dia laban sida iya. Tang orang ke sigi nyengala nyengala enda mati nyau nyau ngerari kediri dulu. Aaa nya utai ke dikirau laban dudi hari pira lusa orang nya sigi tetap datai kiak baru ngabas sida iya. Tang diatu engka empai ka meh orang laban nemu mayuh sida udah mati dua kali sida iya enda mujur. Tegal siko orang ke ngelaban sida iya ke enda alah laban deh uhh malam iya nya baka siang, siang baka malam iya ngelaban musuh. Nadai silau deh malam pen nguat negal nya siang negal nya. Nya kebuah musuh bangat enda tan nyau ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita leka kitai dulu bala sida tu ke udah pulai magang tadi. Bala sida bini sida Sunang, bala sida bini sida Lium enggau bala orang ke lalai ke gandai meh. Diatu kitai nyengunang bala munsuh ke ngerari kediri tadi. Nyadi kenu ko cherita munsuh ke ngerari kediri tadi nyadi sida nya ensepi utai ke enda lah tat. Laban meda empa gandai nya orang bukai nadai deka nangi ke sida iya. Sida enda nemu nama nya gandai tang sida iya meda siko meh orang ke kering gamal ke umbas iya ke ngusai ke sida iya siang enggau malam tak nadai nemu jenuh nadai nemu lelak. Nya utai ke dikelari ke sida iya. Pia deh ko. Nyadi sida iya entarik rari nadai ngemai pala. Orang ke bulih pala dua iko iya ke niki ke rumah iya nya. Tuba au tuba enggau kenyut kono ko. Dua iko nya ke niki ke rumah lalu bulih pala orang ke indu enggau anak nembiak din. Nya berapa iko sida nya udah dipumpung lalu dibai sida nya pulai. Ka semina ait enggau sadi aja agi idup maya nya. Kenu ko cherita. Nya nama dia dua iko nya amat ta nyu baka pemesai sida iya nya. Orang bukai enda bulih pala. Dua iko nya aja ke bulih pala. Iya ga mayuh ulih seduai. Ni enda nyadi raja dua iko nya dipeda sida iya. Kenu ko cherita pulai ngagai menua sida iya kin, sida nya ba dua iko nya endang dihormat endang dipebasa ke sida iya. Nya meh orang ke kering tegal berani. Orang bukai nadai bulih pala seduai aja bulih pala. Pia deh ko nya. Enti orang bukai iya tegal tentu bulih baka seduai. Nyadi kenu ku cherita sida nya dia tiap sida bisi pengawa iya ke baka pengawa ke besai meh sigi dua iku nya deka enggau ke orang duduk di atas. Nyadi pia mega enti baya sida bisi mindah ukai mindah kitu sida tu selalu kin kitu. Tu nyu kedua kali sida ka nguji kitu deh laban udah ninga rita bisi orang kering suba sida ngemai Orang ke ari rumah pet nya tang nya peda mujur sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya dua iko nya nyau dikangau sida iya raja berani menua sida nya. Nyadi orang bukai din pan semak sida iya nemu rita dua iko nya amat tegal kering laban orang bukai enda bulih pala seduai iya bulih pala. Nyadi kenu ko cherita balat enda puji ngagai dua iko nya ngagai tuba enggau kenyut nya kenu ko cherita. Nyadi puji orang ngagai seduai balat endar jam kitai pan nyau balat ne peda aku nyu nyu ka manggai 30 minit kira manggai meh nya. Nyadi peninga au cherita gandai ba tusun ke enam neleka ka aku ditu. Nyadi tusun ketujuh dinga kitai baru uhh enti ku bisi hari pegila, pegila meh nampung iya. Anang irau aku tetap datai becerita enti ku nadai hari nyadi lusa meh angka ku bisi pengawa ke bukai ke dikereja enda tau enda pegila deh laban nya meh dua hari ngadu cerita tu laban ukai nya da da bacha aku lalu tusi ukai pekenya iya. Nyadi aku pun ka meda. Ka nemu jalai iya nya kebuah aku meda cherita tu enda meda bup laban udah dibacha aku dulu. Nyadi nya aku becherita ngambi ke empat iti sehari nya lama diri aku berati ke nya tadi ngingat ke jalai nya. Nya kadang-kadang asuh kitai nemu saro deh ba nama orang laban nya ukai te peda belama semadi ke lebuh ke nyenguk begitu meda iya nya baru ku meda. Nyadi peninga au. Sekali tu leka aku ditu cerita gandai nyadi aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.